Озақайдағы 2000-ге яқын гараж тошландық хәлді қолғаны. Спутник оперативы ағзалары біздің редакцияға ердем сұрап мұрежиғат етті. Мұнда соқ қызметі юқ, шоңа көрі көбісінің гаражына қорақлар кірген. Қойбір объектлар йортылыш жимірілген хәлді. Кооператив вәкілдері район хакиметіне мұнда тәртіп солуда ердем сұрап мұрежиғат еткен. Тек онда бұ проблеманың яқын орада хәл етілешегін ұшандырып әйті алмайлар. Үш шында ки, гаражлар орнашқан 12 гектар жерінің хәм көпкіні гаражларының хужалары белгілі түгіл. Темына Адиля Закирова давам ете. Нәшуші гараж орасында бір менікі тұрып қалды мұны. 12 гектар жер 2000-ге яқын гараж. Бұ Ознақайның рәсми түсті бір қойдада тіркелмеген спутник кооперативі. 20 елден ортық бұ жерлерінің хужасы табылмай. Мұнда қазір кішілер де келерге қорқа. Гараж ішіндегі әйбірлерінің қорақылар ұрла бітірген жимірі қалдагілері де көп. Баталар сеналарыны мұны көріп тұрасы несек сеналар баталған. Қорақлар Алик Закировның гаражына да кірген, ол мелкін хысусыйлаштырмаған бұла. Ердем сұрап әлігі ир район хакимиятіне барған. Исполкомда онда өз нейіне нетелер. Өзіңіз қорағы сізге керек, сіздің онда өзіңіздің әйбірлеріңіз. Өзіңіз қараштырғыз, өзіңіз сіз келмесе кірмесе тұрмайсыз. Біздің білен ұшырашуға тоғын бір гараж қожасы келді. Ол интервьюдан баш тарттым, гаражын жоғалтырға қорқам. Әлігі қатын қыз көптен түгіл мүлкін хысусыйлаштырған, 25 мың сумға түшті дей. Ол да бірнеше тапқы район хакимиятіне барып қараған, тек екі ұяқ ортақ фикірге келе алмай. Шарасыздықтан ері интернетқа міне бұл видеоны қоя. Это все чьи-то гаражи, это не заброшенные. Әлігі кадрлар халықта зор қызықсыны уятқан. Социаль шилтерді башқа гараж хужалары да активлаша. Кооперативтағы халлерден зорланып яза башлайлар. Тик телевидение келесін білепті, ұшырашуға не бара жиде кіші жиылды. Видео интернетта торалғаш район хакимиятінде бұл мәселені халитерге автомобилист кооперативы жетекшісін шақыралар. Спутникта тәртіп салу үшін бұл үшлерді зор тәжірибесі болған Озады Ғилфановны жәліп еткенлер. Жоқ. Безопасность бойынша видео оборудованиелары йок, охранный будкалары йок, кишлердан тұра. Кишлер узлеры тілеселер, күтмеселер, узлеры мене тілеклер білен юри башасалар, біз узбізің йоктан администрация білен бұлышырға тілегіз бар. Район башқарма комитетінде кооперативні яңадан тұрғызырға қоршы түгілдер. Тек мұна олдағы 2 елда шіліп үлгірірге керек дейлер. Мақсус амнистия бойынша 2004 елға қадар түзілген гаражларыны ғадилештірілген ел білен рәсмилештірірге мүмкін. Хужалары білен данда бік көп тұрайым, наши гаражларының. Олардан да бік активность керек. Олар білен жиылып бізге, шушы қысқа сұрақтаған әмін әбі спутник деген гаражын обществы бойынша тоже біз қысқа сұрақтаған жиырға тұршырбыз аларыны. Но олардың келулері керек. Онда 3-4 кіші келіп кіне, біз ішіні башлай алмайбыз. Или яңа гаражын обшысты шушыны башлап жібәрәбіз. Онда енді правление жиясы бола, оның рейсін сөйлесі бола, уставын ясысы бола. Потом енді мұна шушы гаражларының нелерін, хужаларын зәптабасы бола, оны оформайтыра керек, зак приватизируйтыра керек. Шәһәр башқарма комитетінде әлігі мәселені халиту бойынша бірінші адым ясадылар. Осы реестр білгішлері білен бірлікте жиылыш ұзды. Береде кооператив хужаларының есімлігін барлай башлағанына. Росреестр отделында шушы жерлерінің тіркеулері жоқ. Әлбәттә енді хужалар жоқ деп шутлана. Шуңа күрә оларға хужаларына, наследникларына барып, шушы жерлерін оформлет етулерін сұрайбыз. Гаражларының келешектен енді халда боласы есе қазір жетекшілікнің юридик ярдамы хам хужаларының өз тырышлығынан тұрашақ. Ознақайдан Әділя Закирова, Ирі Хабибуллин, Яңа ғасыр каналы.